Nok bile hok tu nok syukur tok habih sungguh kito nge Tuhe. Ha, tok habih sungguh kito nok syukur ke Tuhe. Ha, tengok nah, setiak napah duk dale nikmak dio. Setiak napah duk dale nikmak dio. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Dan tiado bagi seorang bahwa beriman itu melainkan dengan izin Allah. Wa yaj'alur rijsa 'alal ladzina la ya'qilun. Dan menjadi ia, sapo ia? Allah. Dio tafsir siak doh tu. Dan menjadi ia Allah Ta'ala akan azab itu, Allah menjadi atas siapo? Atas segalo mereko yang tiado berakal. Maksud tok berakal di sini, arti tiado ambil fikir. Ha, tu maksud takdok akal sini. Kalu takdok akal langsung, tok saloh di mulo. Sebab syarat nok taklif hukum, syarat ado akal, ado tamyiz. Bilo ore takdok akal, dio tok wajib di mulo lagi. Kalu gitu hok Tuhe kato, menjadike sekso atah ore tok berakal, muskil lah kito. Ore tok berakal ni takdok masalah keno tuntut syarak. Bakpo gi duk menyekso dio? Ha, murad tok berakal ni makno gini, artinyo tiado ambil fikir. Akal ado, akalnyo sihat, tapi tok ambil fikir, runding, perati denge akal yang buleh menyampai pado keesae Allah. Ha, tu hok salohnyo. Supo kato kito ni ado nikmak mato, kito tok guno kok jale keredae Allah. Ha, maknonyo, kito ado kaki sihat, kito tok bejale kok jale hok diredo oleh Allah doh. Kito buak guno kok turut sekehendok-kehendok kito. Ha, tu hok tu. Qulinzuru, ado setengoh-setengoh qiraat dio baco denge naqal, dio baco qulunzuru. Ha, asalnyo qul. Ha, kalu kito baco sekelimoh, qul unzuru. Ha, dio asal malah tu. Dio panggil hamzah wasal. Hamzah wasal, bilo kito sambung denge qul ni nok wasal, nok wasal tok leh, betemu duo mati. Lam mati, nun pado unzuru tu mati. Mako nok melepah daripado jupo duo mati, keno barih. Barih denge barih bawoh, barih kasrah dio panggil. Ha, ni qiraah kebanyoke baco qulinzuru. Yo asal qul unzuru. Ha, tu. Pah tu hok qiraah baco qulun tu, yo ambik barih hamzah wasal tu mai tok situ. Sebab kalu baco sekelimoh-sekelimoh bunyi qul unzuru maza. Ha, pah bilo nok wasal, yo pakai ambik hamzah wasal tu mai tok di lam. Bunyi qulunzuru. Ha, dio panggil harakatun naqli. Ha, tu pasal ilmu qiraah, cako baco. Adopun hok asal kaedoh kito ni lah lam barih bawoh. Qulinzuru maza fis samawati wal ard. Kato olehmu ya Muhammad. Ya asal ayat bilo kato qul, qul tu banyok dok tuju ke Nabi lah. Kato olehmu ya Muhammad, kato ke siapo? Bagi segalo kafir-kafir Mekoh. Kerano hok ni kaum dio. Nah, mulo dibangkitke Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekoh. Ha, Mekoh ni kaum keluargo dio, puok kafir Quraisy. Ha, Quraisy keturune dio. Sebelum pado nok biok gi ke lain tu gak Mekoh nge puok Mekoh lah dulunyo. Pah tu hok ore luar nu mari duk berime tu, kelik gi tepak demo, hok tu pulok duk bowok gi. Supo kito wak misal tok ore mengaji. Kapung tu dulu ore takdok ore mengaji besore pun. Pah tu adolah anok cucu sore duo tubik tu gi mengaji. Hok tu bowok kelik ilmu, kelik duk betuk, duk royak koho-koho. Ha, pah tu gak duk ko napok, ko napok, ha, ko beruboh, ko beruboh. Ha, tu lah mulo dio tumbuh ugamo di Mekoh, mari daripado Yaman, mari Mekoh. Pah dio di Mekoh ni sungguh pun di situ tu kalu kito kiro mulo tepak tumbuh ugamo, takdok gapo, bumi yang kering kote, takdok nge kebun, takdok gapo. Tapi kelebihe dio selain pado tanoh hare, dio ado bait. Rumoh Kaabah tepak jadi lak. Sampai dio panggil kiblat, kiblat dio panggil lak. Situ lak tengoh dunio, lak duk situ. Nah, tu. Sampai tu ore duk pak penjuru ale semaye hadap, hadap kok lak tu. Hok ni kok tu, hok ni kok ni, hok ni, bede sapa tepak je pulok pakak duk liko. Lak. Ado panggil lak mengan, lak mengan, yo. Tu, hok tu lak dunio duk situ. Nah, ore pak penjuru dunio doh hadak kok tu belako. Pah jadi musim zame jahiliah mano pun, yo rumoh ni ado doh. Yo maso Adam lagi doh. Ha, binonyo. Tapi berapo kali bangun lepah rutuh, bino itu bino, sapa ke hari ni. Kalu gitu bilo zame Nabi sallallahu alaihi wasallam, zame jahiliah, setiak tahun dio wak haji apo tu? Zame jahiliah apo? Ha, sabab itulah sungguh pun tubuh ugamo situ, tapi tahun ore wak haji mari berderu. Ha, tu Nabi berjale dakwah. Situ susoh puak Quraisy nok sapa musim haji, susoh lalu dio.